Late nambat 122. Jerusalem nopsak nading ngetna. Amaute in kei tungah, Topa inn ah pai ni, hong cih uh ciangin kei ka kipak hi. Jerusalem aw, na kulh kongpi sungah kote hong tungin ka ding khinta uh hi. Jerusalem khuapi pen Israel-te tungah thu a kipiaksa bangin Topa tungah lungdamna a ko dingin Topa minamte, Israel minamte a hong paitohna khuapi lian tawh a kibangin a kibawl, kiptakin a kilam bikbek khuapi ahi hi. David innkuante kumpi tokhom, thuken nading kumpi tokhomte tua lai-ah kikoih hi. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen unla, nang hong itte a daupai ta hen. Na khua sungah lungnopna om henla, na galvilna tausangte huam sungah lungmuanna om ta hen, ci-in ngen un. Sanggamte le kikholhpihte ka khualna in Jerusalem in nopna om ta hen ka ci ding hi. Topa eite Pasian inn ka khualna in nangma hoih nading thu ka ngen ding hi.